2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 5 maˬ, ka naˆ 20 htaꞈ ceh g'aw tuˬ yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ ve 5, ka naˆ 20. Hk'e te leh, ngaˬ hui Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ loˬ tehꞈ, Hkriꞈ ve awˬ tan te leh ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ hui Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ loˬ tehꞈ, Hkriꞈ ve awˬ tan te leh ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ponˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ, chi hk'e yaˇ htaꞈ tanˬ leh teˇ hk'awꞈ ma ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi htaˇ, mvuhˇmiˬ gu kawˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ tuˬ k'oˆ leh, chi miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo a shu yawˇ g'a chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ tan hk'a dehꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ ve te kuiˬ te cawˇ a shaꞈ teꞈ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui yaꞈ puiˉ htaꞈ tanˬ leh teˇ hk'awꞈ ma awˬ pon lehˬ, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, mvuhˇ naw ma lo yaꞈ la ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo leuˉ leh ngaˬ hui g'a caˉ g'a k'aw daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to k'awꞈ nyi ve kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpanˍ ve geh teˇ geh, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ co ha keu a laˇ ve, chi htaꞈ pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon tiˉ te k'o, aˬ htoꞈ ma shuˍ a le k'oˆ k'o, chaw suh ku a shuˍ a ceˇ le. Co ha awˬ pon tiˉ k'awꞈ te k'ai k'o, aˬ htoꞈ ma shuˍ a le k'oˆ k'o, chaw ha ku a k'awꞈ shuˍ ve. A nyi hk'awꞈ leh chi hk'awꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ la ve htaꞈ awˬ yuˬ caˉ daꞈ leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpawˇ lo ngaˬ hui miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo g'a chehˇ htaˇ, daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˉ tuˬ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hpawˇ lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ dawˇ nyi ve hk'e, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui le, ngaˬ hui ve mvuhˇ naw ma awˬ pa hpehꞈ ve maˇ heˆ k'o, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ chi yawˇ htaꞈ leuˉ leh awˬ hoꞈ ha shuˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve ngaˬ hui tawˇ tcuhˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ coˇ kaꞈ bvuhꞈ nehˉ taˍ ve hk'e leh, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5, ka naˆ ehˉ 21 tawˆ awˬ hk'aw lo, hk'e te leh ngaˬ hui Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ loˬ tehꞈ, Hkriꞈ ve awˬ tan te leh ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ve liꞈ chi htaꞈ g'a bvuhꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ yawˇ awˬ to Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ chehˇ a ve awˬ yanˇ, AD 53, 54 hk'e ve awˬ paˇ awˬ keu lo, aˬ htoꞈ ma pa taw chi ve g'a bvuhꞈ ve le tehꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve k'o kaꞈ, oˇ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ heˆ heˆ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ tawˆ la leh, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve tcuh yaˇ maˇ heˆ ve awˬ lawn, peuˬ k'o hpu tanˇ shaw shaw leh yawˇ tiˉ caˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve chi, ca k'oˆ toˇ ca maˍ toˇ ve htaꞈ pa taw, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ve liꞈ chi htaꞈ Pawˇluꞈ yawˇ bvuhꞈ leh, ngaˬ hui lehˬ awˬ taˍ awˬ na Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ peuˬ leh, oˇ ve liꞈ awˬ hk'aw nyi k'o, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e ပြဿနာ oˇ teˇ maˬ awˬ pon tanˇ ve loˍ ve awˬ pon kaꞈ yawˇ maˇ chaweh le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ awˬ chi awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yaꞈ sheh ngaˬ hui tawˇ tcuhˆ hkawˇ lonˉ hk'e le yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ taˍ ve le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ, Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo doˆ keu taˍ leh, teˇ hk'awꞈ ma awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. ငါတို့သည် ခရစ်တော်၏ သံတမန် ဖြစ်ကြသည်။ Ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve tiˉ k'o, chi ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh yehˇ k'o, hk'e ceh ceh ngaˬ hui maˇ tcuhˆ naˉ hehˉ tehꞈ kaꞈ shawˍ g'a ve teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ awˬ tan te ve hk'e, yaꞈ hk'aˇ coˇ kaˬ lo bvuhꞈ ve ma ve k'awꞈ nyi k'o, သံတမန် te ve k'oˆ ve chi le, mvuhˇmiˬ tawˍ mvuhˇmiˬ ve awˬ tan te ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo ceh yehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. AGS saˍ laꞈ kawˉ neˬ le awˬ tan ngaˬ yaꞈ puiˉ chaw kaꞈ te ve k'oˆ ve chi awˬ သံတမန် maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ lawˬ hkawˇ yehˇ teˇ k'o awˬ tan te ve yoˬ. Chi pa taw awˬ tan te ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui yawˇ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve le, maˇ hkawˇ bvuhꞈ ve hk'e le k'o, သံတမန် teˇ g'aˇ ve k'oˆ ve, a neˍ htaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ tan te leh g'a laˬ leh g'a chehˇ keu a ve mvuhˇmiˬ peuˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ laˬ taˍ ve yawˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve yawˇ ve မိခင်နိုင်ငံ, awˬ tehˬ awˬ na ve yawˇ ve mvuhˇmiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ kanˉ g'a te leh, yawˇ awˬ vuiˬ g'a yuˬ chehˇ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, yawˇ mvuhˇmiˬ maˇ heˆ. သံတမန် teˇ g'aˇ chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ ve သံတမန် teˇ g'aˇ Yangon venˇ hk'aw lo chehˇ keu a ve yoˬ. Yawˇ chehˇ a ve mvuhˇmiˬ oˇ lehˬ, yawˇ mvuhˇmiˬ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ mvuhˇmiˬ cawˬ a sheˍ ve, awˬ tan ca te laˇ ve. Chi pa taw, awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve lehˬ, awˬ tan te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ kuiˬ awˬ ti oˇ ve lehˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 119, awˬ tawehˉ 19 awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ hkui teˇ g'aˇ ceh g'a chehˇ ve k'oˆ ve chi ve miˬguiˬ aꞈ k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw, Hkriꞈ geh lo laˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a chehˇ leh ngaˬ hui kanˉ g'a te ve mvuhˇmiˬ miˬguiˬ chi lehˬ, ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ tuˬ ve. အကျွန်ုပ်သည် မြေကြီးပေါ်မှာ ဧည့်သည်ဖြစ်ပါ၏။ 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ hkehˉ chaw tehꞈ yehˇ taˍ ve yoˬ. Hkehˉ chaw. Chi pa taw yaꞈ sheh nyi ngaˬ hui သံတမန် k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ leh ngaˬ hui g'a chehˇ taˍ ve chi ve aꞈ kehˉ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na caˉ daꞈ ve, ngaˬ hui oˇ kaꞈ ပိုင်ဆိုင်ခွင့် cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ shinˉ g'a tuˬ ve mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi, chi maˇ heˆ leh teˇ kaˬ cawˬ sheˍ ve k'oˆ ve. Chi pa taw, awˬ tan te shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ, chi ve teˇ mvuhˇmiˬ awˬ tcuh pui la leh, chi ve teˇ mvuhˇmiˬ awˬ g'a ca chehˇ la leh, chi ve teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ awˬ vuiˬ kanˉ g'a te la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ tcuh piˇ taˍ ve awˬ vuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te biˇ te hawˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, oˇ yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ htaꞈ yawˇ g'a henˇ kaꞈ g'a henˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ, oˇ ve yawˇ mvuhˇmiˬ tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ tan te leh g'a chehˇ ve mvuhˇmiˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a henˇ kaꞈ g'a henˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ ve maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chaw liˇ vaˇ liˇ yeˬ ceˇ mvuhˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ g'a haꞈ yuˬ kaꞈ g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chi yawˇ g'a chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hk'e leh tiˉ taˆ kehˬ k'awꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ. Oˇ ve geh teˇ geh hawehˬ leh, oˇ ve geh teˇ geh chehˇ leh, oˇ ve yeˬ ceˇ mvuhˇ aꞈ kaꞈ g'a leh, oˇ ve ဘာသာစကား kaꞈ g'a henˇ k'o g'a henˇ leh, oˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ g'a caˇ puiˉ tuˬ loˍ la ve awˬ hk'e hk'e gaˬ la ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, chi ve teˇ mvuhˇmiˬ awˬ yawˇ awˬ tan g'a ca te la ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve g'a chehˇ g'a chehˇ leh yawˇ awˬ tan te chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve, aˬ sheh k'oˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ geh hawehˬ chehˇ hawehˬ chehˇ hawehˬ chehˇ leh, oˇ ve haꞈ haꞈ laˇ leh, oˇ ve haꞈ dawˇ cawˇ laˇ leh, oˇ ve haꞈ maˇ hpaˆ g'a laˇ k'o lehˬ, aˬ htoꞈ ma te la-oˬ le k'oˆ k'o, ဒီသံတမန်ဟာ သစ္စာဖောက်ပြီ မိခင်နိုင်ငံနဲ့ဆိုင်တဲ့ အကြောင်းအရာကို leˇ ve, yawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na tcuh peu laˇ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ ceuˬ aꞈ leˇ leh g'a gaˬ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ hawehˬ chehˇ leh oˇ hk'e hpehꞈ la ve teˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, awˬ tan te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi le, a shu yawˇ ve mvuhˇmiˬ aꞈ ka tiꞈ te luˬ ve, သစ္စာဖောက် ve chaw hpehꞈ la ve k'oˆ ve aꞈ kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi shaˉ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo naˍ baˬ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve aˬ htoꞈ ma loˍ la le k'oˆ k'o, ka tiꞈ g'a yeˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ve awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ g'a yeˬ tuˬ le? A shu yawˇ htaꞈ tcuh peu laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ဥပဒေ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ g'a yeˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ tehˬ awˬ na oˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ chaw chi awˬ tan ca te la ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ tan te la leh chaw hk'aw ve a shu yawˇ g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui le awˬ miˬ tuˬ awˬ pon, kanˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e te coˇ caˇ leh chaw g'a te kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ka tiꞈ g'a yeˬ a ve lehˬ, နိုင်ငံသား သစ္စာခံ ve chaw oˇ hpehꞈ ve pa taw, ka tiꞈ g'a yeˬ ve yoˬ le. Ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi nyi htaˇ le, သစ္စာရှိခြင်း k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, မိမိ၏ အပ်နှံခြင်း၌ မြဲမြံစွာ ဆက်လက်တည်ရှိခြင်း Ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve lehˬ, a shu yawˇ dawˇ cheˆ, a shu yawˇ dawˇ cheˆ taˍ ve tiˆ keu taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ ehˍ yeˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. သံတမန် teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ ta te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ g'a te chehˇ ve kanˉ ve tawˇ hkawˇ yawˇ henˇ kaꞈ henˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve yehˬ ceˇ mvuhˇ a yawˇ leˆ laˬ kaꞈ leˆ laˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ oˇ hpawˇ hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo zuhꞈ leh cawˬ ve nyi ma chi ka tiꞈ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ pon awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. A shu yawˇ g'a chehˇ taˍ kuiˬ ve, laꞈ haˉ chehˇ taˍ kuiˬ leh kanˉ g'a te chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ sheh k'oˆ ve suh laˇ ve le, oˇ ve htaꞈ tiˉ sheˉ lai laˇ ve, oˇ ve htaꞈ tiˉ nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ teˇ shaˍ hpaˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ tawˆ la tuˬ yoˬ. Kawˇlawˇshehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'oˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ ve taˇ te. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ tcuhˉ taˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇ naw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo chi awˬ tan ca te la ve pa taw, chehˇ taˍ kuiˬ ve awˬ ti ve miˬguiˬ ve htaꞈ dawˇ tcuhˉ dawˇ mi te laˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve mvuhˇ naw ve awˬ hk'aw ngaˬ hui lehˬ, teˇ shaˍ hpaˆ le ka tiꞈ maˇ yeˬ ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e maˍ laˇ le k'oˆ k'o, nawˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ka tiꞈ yeˬ ve hk'awꞈ te-oˬ. သံတမန် teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve lehˬ, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve awˬ hoˉ, a shu yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve tcuh peu laˇ ve kanˉ, chi ve awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ ka tiꞈ g'a yeˬ chehˇ taˍ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ သံတမန် teˇ g'aˇ lehˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ tuˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve le k'oˆ k'o, yaw laˇ ve, k'oˆ laˇ ve, tcuh peu laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na yuˬ ve အမိန့်ကို နာခံရမယ်. A shu yawˇ tcuh peu laˇ ve mvuhˇmiˬ ve အမိန့်, a shu yawˇ tcuh peu laˇ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ hoˉ naˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a na ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma tcuh peu laˇ leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ taˍ le. အမိန့် piˇ ve k'oˆ ve lehˬ, teˇ gaˇ k'o te kaꞈ hpehꞈ, maˇ te gaˇ k'o maˇ te kaꞈ hpehꞈ ve maˇ heˆ. အမိန့် piˇ ve k'oˆ ve chaw nawˬ htaꞈ မေတ္တာရပ်ခံ la chehˇ ve maˇ heˆ ce. အမိန့် piˇ ve k'oˆ ve chaw nawˬ htaꞈ တောင်းဆိုနေတာ မဟုတ်ဘူး။ အမိန့်ဆိုတာ လုပ်ကိုလုပ်ရမယ့်ကိစ္စ Teˇ gaˇ leh te a maˇ te gaˇ kaꞈ te a ve maˇ g'a. သံတမန် teˇ g'aˇ chi hk'e ve, ngaˬ hui ma ma ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hkaˆ hkuiˇ shehˆ maˬ k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ le sheˍ hkaˆ သုံးလုံး, aˬ htoꞈ ma le, ခေါ်ရင်လာ, ခိုင်းရင်လုပ် ခံမပြောနဲ့. သံတမန် teˇ g'aˇ ve အနေအထား lehˬ, yawˇ htaꞈ tcuh peu laˇ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve, ခေါ်ရင်လာ, ခိုင်းရင်လုပ် ခံမပြောနဲ့, ခ သုံးလုံး. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma tcuh peu laˇ taˍ le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui oˇ kaꞈ htaˇ lonˉ tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a kaˇ k'ai ve, Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 20, ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo မဟာစေစားချက် k'oˆ ve le. Ngaˬ hui htaꞈ tcuh peu laˇ taˍ ve tawˇ lonˉ hk'a peu-eˬ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ htaꞈ te le, ca te-oˬ. အဲဒါ အမိန့်ပဲ, အမိန့် piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ တောင်းဆို ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ မေတ္တာရပ်ခံ chehˇ ve maˇ heˆ. အမိန့် ပေးနေတာ le. သံတမန် teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˬ leh အမိန့် htaꞈ na hkanˍ puiˉ tuˬ awˬ hk'aw loˍ ve yoˬ. Ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui awˬ g'aˇ piˇ jaw chehˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ taˇ chaw teˇ g'aˇ chi company teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca loꞈ te ve, yawˇ awˬ hk'aˬ leh chi teˇ hkui loꞈ la geh sheˍ ve pa taw, yawˇ g'uˇ suhˍ senior caˆ ve le, te la te la mawˇ ve oˇ အလုပ်သမားကောင်း chi awˬ hk'aˬ leh, yawˇ awˬ tsuhˇ hpehꞈ ve pa taw chi hpaˇ kuˬ leh, oˇ စက်ရုံ awˬ hk'aw lo shiˍ maˍ piˇ ve ceˇ. Nawˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve pa taw, awˬ lawn maˇ shiˍ sheˍ leh, la chi ve k'o chi ve k'o ဂိုဒေါင် mehˍ, oˇ teˇ maˬ k'o manager ရုံးခန်း mehˍ le, maˇ kuˬ laˇ-o taˇ ca loꞈ-e a laˇ. Chaw paˆ ve k'o ngaˬ hui te oˇ ve naˉ neˬ le g'aˇ jehˇ kuiˬ naˉ neˬ suhˍ mehˍ, oˇ k'o aˉ k'aꞈ yehˬ mehˍ, chaw hk'e leh caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ hpehꞈ ve mehˍ. Kanˉ te kuiˬ awˬ chi hk'e chi hk'e ve a shiˍ maˍ piˇ leh yawˇ htaꞈ taˍ loꞈ la geh leh kanˉ awˬ lawn awˬ hk'aw lo na g'a tuˬ awˬ pon g'aꞈ leh k'oˆ maˍ piˇ chehˇ ve. Hk'e te leh yawˇ hk'a k'oˆ piˇ ve, company chi awˬ hk'aw lo nawˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, company awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, manager hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, a shu awˬ hoˉ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, peuˬ nawˬ htaꞈ tcuh laˇ k'o, nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ k'awꞈ k'oˆ daꞈ tuˬ a hkaw cawˬ ve ceˇ. ပြန်ပြောလို့ရတယ်. Hk'e k'oˆ leh chi teˇ hkui kanˉ te loꞈ la geh paˍ chi a ciˉ kaꞈ a ciˉ teˇ a ve naˉ le. Hk'e company ပိုင်ရှင် kaꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ ve chi hk'aˬ hk'e nyi naˍ, yawˇ dawˇ chehˇ ve. Hk'e te a sheh te oˇ အလုပ်သမား gaˇ yawˇ a shiˍ maˍ piˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ k'oˆ ve hk'e yoˬ, shu aˬ htoꞈ ma tcuh laˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ hpehꞈ ve. A laˇ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma le k'o nawˬ hk'a dehꞈ tawˇ a taˍ mehˍ, hoˆ geh le. K'awꞈ teˇ k'awꞈ k'oˆ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ ve tawˇ chi aˬ htoꞈ ma teˇ g'a hpehꞈ ve le. Hoˆ geh a meˆ na hkanˍ mehˍ. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ, Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, Hkriꞈ ve a meˆ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon chi kaꞈ, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Liꞈ hpu nyiˇ taw teˇ taw htaꞈ ngaˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ paˉ teˇ taw ehˉ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ loˬ tehꞈ, Hkriꞈ ve awˬ tan te leh ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ yaw ve tawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ, awˬ tan te shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ tawˇ yaw chehˇ ve hk'aˬ hk'e ve tawˇ yaw chehˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ-oˬ. Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ a neˬ nehˆ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ loˬ k'oˆ ve message shaˍ taˇ ngaˬ hui htaꞈ chi ve hk'awꞈ nawˉ teˇ taw awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ teˇ myaˆ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha leh ngaˬ hui vuiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ leh te k'ai ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon te tuˬ ve awˬ vuiˬ chi kaꞈ a shu le k'o, awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hui te ve kanˉ law k'oˆ ve kaꞈ choˬ kaˬ lo ngaˬ hui maˍ laˇ taˍ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ hawˍ daꞈ loˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve hk'e le, k'awꞈ cawˇ daꞈ k'awꞈ hawˍ daꞈ ve chi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui a caˇ hpiˇ awˬ hk'aˇ luˇ nyiˇ maˬ hk'e ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ ce. Teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o le, vertical reconcile k'oˆ ve, reconciliation, vertical attack out, down like. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ hawˉ awˬ na G'uiˬsha leh chaw yaˇ leh k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ tiˉ k'o hk'e leh horizontal reconciliation k'oˆ ce le, a lyaˇ laiˉ beˇ taˆ, chaw yaˇ chaw chaw kaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ yaꞈ shehˆ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ la ve, G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ awˬ pon teˇ maˬ chaw kaˬ lo le, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:20 awˬ hk'aw lo teˇ k'o maˍ laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui le, k'awꞈ cawˇ daꞈ ve kanˉ te la ve, k'awꞈ cawˇ daꞈ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon chi kaꞈ, aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve kanˉ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ le, k'awꞈ cawˇ daꞈ la ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ le k'oˆ k'o, ပြန်လည်သင့်မြတ်ခြင်း, k'awꞈ cawˇ daꞈ la ve k'oˆ ve chi ce, ရန်သူအဖြစ်မှ မိတ်ဆွေဖြစ်လာခြင်း, canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ a ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve htaꞈ k'oˆ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ 40 awˬ hk'aw lo htaꞈ k'oˆ le k'o, canˇ paˍ hpawˇ maˇ chehˇ ve chaw lehˬ, ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hpawˇ maˇ chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve canˇ paˍ hpehꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ g'a te ve lehˬ, canˇ paˍ ve a neˬ htaˇ te leh awˬ chawˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve a neˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui shiˍ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, သဘောထားချင်း မတိုက်ဆိုင်၍ ခိုက်ရန်ဖြစ်ခြင်းမှ ရပ်တန့်အဆုံးသတ်ခြင်း le. Maˇ dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ leh ve htaꞈ k'oˆ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi, k'awꞈ cawˇ hawˍ daꞈ ve, k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ la ve k'oˆ ve chi, dawˇ hk'aˇ maˇ hawˍ daꞈ leh nyi mawˬ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ la le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ le, ngaˬ k'oˆ hkawˇ k'o maˇ na laˇ ve yawˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ g'a yuˬ ve, chi hk'e ve htaꞈ tanˬ leh သဘောထားချင်း nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ mawˬ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ leh vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le, oˇ hk'e te leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ canˇ paˍ hk'a gaˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, committee awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve le. Saˍ laꞈ awˬ moˍ awˬ hk'aw ceh hpehꞈ chehˇ ve, ceˇ caoˬ saˍ laꞈ lonˉ leh oˇ ve saˍ laꞈ, ceˇ caoˬ saˍ laꞈ leh oˇ hk'e le Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ saˍ laꞈ. Taˍ bawˇ htaˇ chi maˇ saiˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ g'a hpfuhˆ k'ai chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, oˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ teˇ yuˬ jehˇ leh tawˆ cheˆ piˇ g'a ve k'oˆ ve chi, chi kaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te la g'a ve teˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e leh k'awꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, သဘောထားခြင်း မတိုက်ဆိုင်မှုမှ သဘောတူညီချက် တစ်ခုခု ရရှိခြင်း ce le. Maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo, maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh, hawˍ daꞈ ve teˇ geh coˬ daꞈ g'a ve awˬ ti awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ g'a kuiˬ awˬ hk'a gaˬ gaˬ ve. Peuˬ aˉ htaˇ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo June ha pa 22 nyi htaˇ, Shaˍlonˍ laiˬ bawˆ hui awˬ moˍ leh leh interfaith dialogue te ve, dialogue te ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui maˍ laˇ kuiˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ nyi mawˬ kuiˬ leh teˇ g'aˇ nyi mawˬ kuiˬ, dialogue te ve k'oˆ ve chaw chaw nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o awˬ leuˉ kaꞈ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, maˇ heˆ k'o nyiˇ moˍ kaꞈ hpehꞈ, teˇ geh mawˬ daꞈ leh a shu yawˇ ve mawˬ kuiˬ k'oˆ daꞈ kuiˬ chehˇ pa taw, dialogue ve dawˇ law kuiˬ lonˉ chi awˬ hk'aw gaˬ le k'o, dialogue ve theory chi awˬ hk'e leh, teˇ nehˆ teˇ pawnˇ yeˬ tonˇ ce. Poˬ hto, oˇ teˇ g'uiˬ te chaꞈ maˇ puiˉ leh le maˇ laˇ. Teˇ nehˆ teˇ pawnˇ yeˬ neˇ yaˇ mehˆ hk'e saˍ g'uˬ, teˇ leh teˇ pawˆ k'o shehˆ yoˬ k'oˆ ve dialogue ve. A htoꞈ ma le, nawˬ ve nyi mawˬ kuiˬ leh ngaˬ ve nyi mawˬ kuiˬ leh teˇ geh yuˬ daꞈ leh cehˇ daꞈ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo naꞈ uˉ te daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ ve htaꞈ tiˉ g'a k'ai k'oˆ ve maˇ heˆ, nawˬ ve htaꞈ tiˉ g'a k'ai k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ ve leh ngaˬ ve leh teˇ geh yuˬ a leh nyi mawˬ kuiˬ cuˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ ve ca hpehꞈ la le k'o, oˇ awˬ ti teˇ ti awˬ chi nawˬ ve kaꞈ cawˬ leh ngaˬ ve kaꞈ cawˬ leh nyi ma nyiˇ g'aˇ ve k'awꞈ shuˍ daꞈ ve kaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ pawˆ la ve pa taw teˇ leh teˇ pawˆ shehˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve daꞈ le. Nawˬ ve kaꞈ maˇ mehˉ k'ai, dialogue te k'oˆ ve, ngaˬ ve kaꞈ maˇ mehˉ k'ai. Nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ oˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ ve kaꞈ k'awꞈ htehꞈ la ve teˇ maˬ k'awꞈ pawˆ la ve pa taw teˇ leh teˇ pawˆ teˇ g'aˇ shehˆ g'a la. Hk'e awˬ shehˆ cawˇ daꞈ ve k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ le, maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'e leh hawˍ daꞈ ve awˬ ti teˇ ti ti awˬ gaˬ ve teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ g'a ve hk'a gaˬ, teˇ kaˬ awˬ k'awꞈ gaˬ ve htaˇ hk'a gaˬ ve chi a awˬ hkui oˇ hk'e htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ sheh ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˬ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ hawˍ, G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ loˬ tehꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw g'a k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ nyi maˇ cawˇ daꞈ-oˬ leh yoˬ-ehˍ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui vuiˇ daꞈ k'ai-oˬ leh yoˬ-ehˍ. Chi htaꞈ pa taw chaw ve Hkriꞈ ve awˬ ta te shehˍ hpaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chi k'awꞈ cawˇ hawˍ daꞈ loˬ k'oˆ laˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ hawˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ loˬ, k'awꞈ hawˍ daꞈ la loˬ tehꞈ awˬ ta te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ chehˇ leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ yawˇ hui htaꞈ hto piˇ maˍ piˇ tuˬ loˍ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha htaꞈ maˇ cawˇ daꞈ-e ve le k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha k'awꞈ vuiˇ daꞈ-e ve le. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a k'oˆ k'o hk'a g'a g'a sha k'oˆ k'o, venˇbaˆ pa taw yoˬ naˉ maˇ heˆ laˇ. G'uiˬsha lo a maˇ ca leh pa taw yoˬ naˉ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo ve tcuhˉ kaꞈ g'a k'oˆ k'o, venˇbaˆ k'oˆ ve chi ပစ်မှတ်မှ လွဲချော်ခြင်း k'oˆ ve le. Pa teh a ve a liˇ ve k'oˆ ve ce le. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ awˬ hk'aw lo yuˬ leh venˇbaˆ k'oˆ ve, Haˍmaˍshaˆ k'oˆ ve naˉ shu le shaˍ laˇ. Haˍmaˍhtiˇ ce le. Heˍlaˍsaˆ hkawˇ venˇbaˆ k'oˆ ve a, Haˍmaˍshaˆ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ Haˍmaˍhtiˇ k'oˆ ve oˇ tcuhˉ kuiˬ k'o, awˬ tehˬ awˬ k'o ပစ်မှတ်မှ လွဲချော်ခြင်း, venˇbaˆ k'oˆ ve lehˬ htaꞈ le ပစ်မှတ်မှ လွဲချော်ခြင်း. Pa teh a ve awˬ ceuˬ oˇ ve a liˇ ve Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e nyi k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ teh a ve a teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo coˇ ve a, pa chaw coˇ ve a, ca cawˇ cawˇ kaꞈ oˇ ve a liˇ ve venˇbaˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi hk'e ve tawˇ hkawˇ le. Oˇ ve a k'awꞈ caˉ yaꞈ la nyi ve teˇ htaˇ kaꞈ htaꞈ te le. Hteˇ cawˇ ve maˇ cawˬ ve k'oˆ ve ce, venˇbaˆ k'oˆ ve le. Peuˬ k'o teˇ maˬ awˬ hk'aw leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ ca ve ce. Teˇ maˬ awˬ hk'aw leh awˬ ponˬ leuˉ ve ce. Heˍbrehˇ ve hkawˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi yaꞈ la k'o kaꞈ, venˇbaˆ k'oˆ ve a chaꞈ chiˆ ve ce, peuˬ taˆ shoꞈ shaꞈ ve ce, peuˬ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ mawˬ lo ve, nyi ma k'awꞈ ve ce, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve ce, peuˬ k'o htaꞈ le ponˬ leuˉ ve ce, hehꞈ hkehˉ ve ce, heˍ ve ce, chi teˇ g'uiˬ chaw a yaꞈ sheh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yaꞈ la kuiˬ awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ chi hk'e teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpeuꞈ mawˬ. Hk'e yaꞈ nyi chi hk'e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha leh vuiˇ daꞈ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ loˬ mehˍ tehꞈ, ngaˬ hui awˬ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ ve chehˇ kuiˬ chehˇ leh tawˇ yaw tuˬ loˍ la ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hpawˇ maˇ chehˇ ve chaw lehˬ ngaˬ ve canˇ paˍ hpawˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e, Caˇ paˍ hpawˇ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha hpawˇ k'awꞈ chehˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ tcuhˉ leh pfuhˍ laˇ ve kanˉ chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˇ ve a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ awˬ pon coˇ caˇ veuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hawˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te-a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ chehˇ ve a miˆ htaꞈ hk'a dehꞈ naˍ hkanˍ veuˬ. Awˬ tan te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve ka tiꞈ yeˬ ve hk'a dehꞈ cawˬ piˇ leh le, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hk'awꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ peu g'a jaˇ ve သံတမန် သံအမတ် lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.